Таштыптағы школының онглас үгірінжізі Роберт Шулбаев позы ит палған роботы олуғы поғдырқысынан көзіше. Аға шақағыларды пер подырарға керек. Олуғы немес кірпісті механическай қол керек орынзар тұрқысалар. Бұ оңдайынан тұрада пөтірпаларға шәрер. Школада роботтар ічен кружок бұ үгіреді селандалы тоқытша. Пастағы тұсты андар шөрер көңнелі үгірінжі еледі болған. Жасуының ин күстеншіктерілі қалпарғанар. Тоқс көп күс керексіпше, шепрайзылы аға кенді болған. Роберттің базы бір тоғызы стол үстінде ойлап жүрше. Машинаның электронный мезі үдек әзінің болған әшахин толдырарға темді. Хайды оң, хайды сол зарензар айландырарға, алынзар, алайбасонзар шүкіртірге. Кружок аралышыларының бір жыл еткен тоқыстың салтыры, постары шүгір шүршеткен машиналарлы немес. Таштыптағы үгірінжелерінің поғыдар қызы, ол шертаман соғылыжан терін. Сағам ол көзенік еркен әндәлі сыпыршы. Жесоның аны еледі олық үйшікті тұзалынарға жәрер болыр. Прайпу немелер математика үгірінжезі Семен Лукашевскийнің күстінгені сұлтанда иілгенер. Ол пұлтыр үгірінді базы наука министерствазы ештірген Грантер Маринді аралызып, ХАКАС республикада робототехника тилидері номинацияда шеңселер санында болбарған. Школа 500 мың тоқовай берілген. Ол ақша 10 ноутбук базаның да басқа тиелігілер алылған. Үгіретші бозының алынынды олғынырны боз сағызынан қайдығды шидеге шидерге үгіретсаларға пөгін тұрқысша. Анан ар ол олың әйлі шип алжан роботтарны албан. Мынды прайнеме боз қолынан үйтілші. Ең бастап программа итпаларға керек. Ол жоқ робот қажында тірілбіз. Олан ай темір, пластик базы аймақ үңінік әмектер үйлгені болыр. Пушылды Семен Лукашевский Грантер Маринді пазуқ араласты. Анды ол программа идар кереке пасылы кластырдағы үгірінжелеріні тартырға пөгін тұрқысша. Аның проекті үдек шеңсі болпарған. Грант ақшызы 140 мұн толковай олғынырның компьютер грамотызын алғыдарына көрілші. Пастағы тұсты үгірідің факультатив оңдайынан парар. Соның үгіретші аны алынжа урокшылы апарарға ізінші. Бүйін үкі кластың үгіретшілері алынды, олыңай ойын программасында ел барған алжасты тапыларға пөгін тұрғысыл барған. Шитпісті түзетпенді алынзар пірхалғыда еділбіз. Аның ар олығыз қызжықтар, енже барпілістерін салып, алжасты шоқидерге күстеншілер. Балық қорнына қармық персалзы тұзы көпле болар тіпше шит үгіретші. Әде олғынар ситіктеріні тобырырға, нанимелер сақын табырға, базы алғын пілістерін шүртісті тұзолынырға үгіретшілер.